Kalkım adamdan çıkkan akıldayt, mınan oppoqşo şegiz akındayt. Hanan bugünkü jyın konsert keňegiz akın, bir gelsek halparuçular çakırbayt. Handan özübüstüň özübüz tanıştırıp ırdaýly, kalaýyk kalkapka jürökö jagıştırıp toňurdayly. Handa mese uşunday tınçtyk karasaň konup turgan zamanda, aldyň arga gelip bir ırdap turgan esen menen amanda. Kalkım alakan goldu çapkılangandan, esen menen amangaň ey. Eň sonun gündep belgilep, mına jaştardyn mayramı geldi dep, bugün baldardın da mayramı. Hanan ulay ulay biyakta göçmen oyun ötközüp, köp nerselerdi toy bol joşup, aldın argaň oy koşup, akınдар geldin araga, kagılayın tuğandar, akınдар gelip turganda, ak peyildi sanaga. Sen ırdasın, ak kalpak elim tıngdasın, gelecek mumun biyik dep, kırgız elim jırgasın, kay düýneni tursun başkarıp, har bir kırgız baldara. Jaşo bolboso jalganday, bul ömür ötö bere targanday, hanan mayram barby kırgız el, uşul kırgız belgilegen do mayramday. Hanan har bir jaş baldar össöken, alp manas do balbanday. Oşol baldar biyik össün dep, biyikdike jetsin dep, kıran bolup getsin dep, kırgız elim karaçı, jaştarın oylop turgan uaga, jaş baldarga jakşılık boljop turgan uaga, akındarın sayratıp koldop turgan uaga. Antkeni jargın çaçkan günde töt, karangı baskan tünde töt, başыңda bolso muңайым, sabırdı kılsan kudayım, jaşoňdu gayra gülde töt, jalbıra kaçat gülge çöt, çıparın çaçıp gülde söt, jaşoğunun emne geregi, jarkıldap ömürdo sürbösök. Moki jaş baldardı koldoylu, jalbıraksın duň açışıp, karaçıň uşularga eň jakşı gündördü bis boljoylu, et jüröktüň kıldarın dal uşul baldar üçün do tolgoylu. Antkeni oy köp sözдөр bar oyumda, kutluktoň aytıp geldim men mına Çüy oblusunun 100 yıldık canada göçmen sonun toyunda. Handa mese karasam jaştardy koldogon elge suktandım, antkeni gelecek jaş muundardyň kolunda. Ertesi günün östürüp timeleňiň sonun tarbiya beri berezege do jetkirip, jaş baldardy koldosok, geleceğin oylosok, bolboso padışa bolup bürölür, Kırgızstın namızın bekem koldoşot. Oşonduktan barыбыз gelgen jurtum jamыбыз, unaň akındardyň uşunday aytkanyn aliktoň alıňız. Hay torgan çagılım ötsö da, Kırgızım bekem bolsun janıňyz ey. Aman tögüp ketken soňoy, men termeniň aytam artynan, oy silerdi elim koldoso, men dagıň asmandy göstöýdi talpınam. Özüň örgö tuğandar tögüp keteyin termeden, musulman momun kalkım var, andyktan aytyp ötöm gelmeden. Kagılayın tuğandar, mına kara oltursaň, taalaýyň baktyň timele, ala togo teňbelem, ala todoy bigel. Ey uşunday taalaý bagyňaň ardayım, suktanyp jatam elge men, kıskası saltanatlı türdö men bugün, uşu salamdaşam el menen ey. Emin akım bolgondan keyin gep sözdörün tartışat, tökme bolgondan keyin törösün sözdü kamtışat. Bürok aman başında bisti tanıştırbay koydu dep ayttın.
айтор акындарга кандай болбосун, элимдин жан дүйнөсү балкышат, анткени көргөнүн төгүп ырдашат акындын сөздөрүнүн ардайым, элимдин жан дүйнөсү да чалкытат. Буйруса сар сана болбой эле койгонуң, бизди алпаруучулар буйруса төгүп бүткөндөн кийин айтышат. Эмиң элиме мына келейин, эбегейсиз ушундай жериме мына келейин, өзүңөрдү көрөйүн, кагылайын туугандар, колдоп коштоп турсаңар, анда мен бүгүн токтолбостон төгөйүн. 100 жылдыкты дагы коштуңбу, жаш балларды дагы коштуңбу, ушундай асыл элимме, эң эми мен берде карап олтурсам, апалар дагы келиптир, аталар дагы келиптир, ак сакалын сыланган, акыйкатка сугарган, айткан ар бир кебине ал кубатың чыңалган, ак батасын бергенде жан дүйнөң балкып нур алган, улууларым бар үчүн кара чуңукум тукумду оңуланган, кан жакып бакай сыяктуу касиеттүү бабалар кан манасты чыгарган, аргымактай сүр менен, арыстандай түр менен аталарым келишти, элечекти барктаган, келечекти жактаган, чалынан арнап өмүрүн чарчаса да жатпаган, түрдүүсүн огур чалып, түйшүк жок эне тартпаган, 9 ай бала көтөрүп, толго жок эне тартпаган, карап карап олтурсаң жаштыгын берип балам деп бетине бырыс чаптаган, жүрөгүм борун балам деп жүрөгүнө сактаган, тоодой бакыт чулганып, толгон айдай нурланып, энелерим келишти, жолугум башка салынып, жолдошун күтүп сагынып, чүрөк сулуу жеңелер мүрөк суудай агылып, карап карап олтурсаң ойноп күлүп байым деп, оюнда жок карылык, бириксе таалай бактары бир жастыкта табылып, бийгүлкүнү самашып, бирине бири жанашып, жеңелерим келишти, ат майданда жарышкан, ак найзасын алышкан, алыстан жоо көрүнсө аралап барып сайышкан, жоолап келген душманга жолборустай жабышкан, таламга бербей эл жерин тайбаган такыр намыстан, кийген тонуң үлпүлдөп, кирген суудай күрпүлдөп, байкасаң агаларым келиштиң. Эми карап карап олтурсам бердең бардык, кыргызым жалпы журтум келишти, эгис менен төкмөнүң эли журтум көрүштү, эгистер дагы бул жерде калкым колду чапканга тим эле кадырлуу сөздөрүн төгүштү. Эми жакшылыктайым калкыбыз ар убакта жүп болсун, өзүңөргө туугандар, бакталайыңды жык толсун, анан 100 жыл болуп турчу өрөңгө, буйруса кылым тоюң кут болсун. Эсен аман эгиз акындарга кол чалыра болсун.